olge head , kutsume aplausi saatel siia Aive Hansson , ma palun , Aive . tere ka minu poolt , et tulevad slaidid ja juba on tulnud . et juba sissejuhatus oli väga põhjalik , nii et ma lähen oma esitluse juurde kohe . et minu esitluse eesmärgiks siis arutleda , miks töökohapõhine õpe ei ole Eestis nii hästi arenenud või ei ole nii hästi igapäevasesse ellu jõudnud kutseharidusse , kui me oleme lootnud ja teen seda enda praktilise kogemuse baasil ja oma magistritöö tulemuste baasil . mis siis on töökohapõhine õpe ? töökohapõhise õppe rakendamise kord ütleb seda , et Eesti seadusandluse põhjal , et töökohapõhine õpe on kutseõppe tasemeõppe vorm , mille puhul praktika ettevõttes või asutuses moodustab vähemalt 2/3 õppekava mahust . definitsioon on muutunud , nagu muutus ka töökohapõhise õppe kord ehk siis seadusandlus , et eelmises korras oli see definitsioon ka natukene pikem . ja toon siia veel ka Eesti seadusandlust kutseõppeasutuse seaduse baasil . et meeldetuletuseks , et õpe toimub statsionaarses või mittestatsionaarses õppevormis ja töökohapõhine õpe on statsionaarne õppevorm , et seda vahel kiputakse ära unustama ja arvatakse , et õppijale ei laiene õigused ja kohustused kõik , mis teistele koolipõhistele või teistele kutsehariduse õpilastele . aga töökohapõhises õppevormis ju õpilased töötavad ehk õpivad oma töökohas . ja toon siia juurde ka selle mõtte , et Eesti seadusandlus , nii töökohapõhise õppekord kui ka kutseõppeasutuse seadus ei kasuta õpipoisi sõna . et kui igapäevases elus vaadata , siis nii inimesed , kes töötavad kutsehariduses , kui kes ei ole võib-olla nii haridusega ei puutu kokku , siis hästi palju on erinevaid mõisteid , et küll helistatakse kooli ja isegi õppijad , kes õpivad , ütlevad , käin kaugõppes ja on 7 muud mõistet nõukogude ajast jäänud . et tegelikult on siis ikkagi töökohapõhine õpe . ajalugu on teile juba kõik ära räägitud , et samamoodi ka Euroopas , ka Eestis , siis ulatub meistriselli õpipoisi süsteem keskaegsete käsitööliste gildideni ja õpipoisi õppesõna ongi sealt pärit , nagu ka meieni jõudnud ja kutsehariduse õppevorm siis arenenud . aga ajaloost Eestist vist teame vähem ja nii palju , kui mina olen suutnud uurida , tean , et 2002. aastal juba piloteeriti Eestis õpipoisi õpet . projektis õpipoisi koolitusprogrammide ja võrgustiku arendamine Kirde- ja Lõuna-Eestis ning saarte regioonis . selle projekti kohta ma ei leidnud väga palju avalikku infot internetist , et ei oska väga palju selle kohta rääkida . küll aga kuidas seadus Eestimaale jõudis ? jõudis tänu projektile 2005. aastal siis algas . ja projekti taotleja oli Elukestva Õppe Arendamise Sihtasutus Innove , finantseerijateks Euroopa Sotsiaalfond ning Haridus- ja Teadusministeerium . oli väga suure eelarvega projekt , selles osalesid 16 kutseõppeasutust , üle 130 ettevõtte ja ligi 1000 õppijat  ja esimesed projekti tulemused olid sellised , et toodi välja , et õpipoisi õpe oli tulemuslikum ettevõttes juba töötavate inimeste puhul , mitte need , kes siis lähevad praktikat sooritama . ja mõnel erialal oligi see tulemuslikumaks õppevormiks , et näiteks puhastusteenindajate puhul on tulemuslikum praktiseerida . paranes koostöö ettevõtetega ja oli hea väljakutse siis erialaõpetajatele . projekt osutus tulemuslikuks ja selle tagajärjel siis kinnitati 2007. aasta märtsis määrus töökohapõhise õppe rakendamise kord , et tänaseks on siis juba seda ka muudetud .
ja tõin välja veel ka uue seaduse järgi nüüd põhipunktid, et koolid, kes töökohapõhist õpet rakendavad, peaksid kindlasti vaatama ja seaduses või määruses on ka öeldud, et peaks tagasi ulatuvalt selle õppeaasta algusest siis seaduse sätteid rakendama. Sätestatakse töökohapõhise õppe osapoolte suhted, praktikakoha hindamine, õppekava, juhendamine töökohapõhises õppes õpilasele makstav tasu, töökohapõhise õppe kulude katmine. Et päris palju muutusi võrreldes varasema määrusega, et võin siin ühe välja tuua näiteks selle, et uues määruses on öeldud, et kool kannab kuni 50% koolituskoha maksumusest üle praktika kohale. Et meie koolikogemus on siiamani olnud see, et me oleme töökohapõhiste juhendajatega sõlminud otse käsunduslepingud ja rahalisi suhteid ettevõtetega ei ole olnud. Minu teema oli täna välja hõigatud töökohapõhise õppe tegevusmudel. Et mis see sõna tegevusmudel siis tähendab? Tuleneb pealkiri minu magistritööst, kus ma uurisin töökohapõhise õppe erinevate osapoolte tegevusi ja töökohapõhise õppe osapoolteks siis kutseõppeasutused, õpetajad, ettevõtted, ettevõttepoolsed juhendajad ja õppijad. Ja magistritöö sisuks oligi hinnata erinevate osapoolte tegevusi. Teooria osa kirjutasin Soomes kaitstud ja kirjutatud magistri- ja doktoritööde põhjal. Nii et kes siin oma koolis soovivad töökohapõhist õpet rakendada ja kas või infomaterjale töökohapõhistele juhendajatele koostada, siis magistri teooria osast võib saada mõtteid ja võib mulle kirjutada, et võin jagada oma tööd. Ja arendusuurimuses erinevad osapooled hindasid enda tegevusi, kas nad täidavad tegevusi või mitte. Ja selle najal saan välja tuua ettepanekud, et mida siis on tehtud hästi ja mis on tegemata, mis on arendusettepanekud, kuidas võiks töökohapõhine õppe Eestis paremini rakenduda. Ja töökohapõhise õppe sisendina, et miks ta peaks siis olema meile vajalik või kasulik, et kirjutasin eelmisel aastal magistritöö ja uurisin siis erinevaid dokumente, et ka Eesti ettevõtluspoliitika tõi väga tähenduslikult välja, et Eesti ettevõtete tootlikus arengu üheks olulisemaks piduriks on vastava kvalifikatsiooniga tööjõu nappus ja kutsealase hariduseta on Eestis kokku ligi 500 000 inimest, mis siis moodustab ligi pool meie tööealisest elanikkonnast. Et ise olen siis kaubandusvaldkonna õpetaja ja juhtivõpetaja, et olen suhelnud kaubandusettevõtete esindajatega ja nad on mulle öelnud, et kaubanduses protsent on veel 30 ja 70, et 70 ei oma erialast haridust ja 30 omab. Ja praegu siis Eesti innovatsiooni ja ettevõtluse strateegia samamoodi toob välja, et Eesti tööturul on tegemist võimekuse ebaühtlase jagunemise ning kvalifitseeritud tööjõu nappusega. Mõni sõna töökohapõhis õpperakendumisest, et kui eelmisel õppeaastal ehise andmetel oli meil töökohapõhiseid õppijaid 263, siis sellel aastal võeti esimesel septembril võeti töökohapõhiseid õppijaid vastu 303, aga ikkagi see jääb umbes 2% piiresse. Et eelmine aasta uurimustööd tehes võtsin koolidega ühendust ja selgus, et päris mitu kooli, kes oli ehisesse üles andnud, et nad teevad või viivad läbi töökohapõhist õpet, ikkagi vastasid, et tegelikult on see ekslik info, nii et arvatavasti töökohapõhiseid õppijad on koolides veel vähem kui ametlik info, alla 2%, et on selline uus olukord kutseõppe asutustele, et kuidas kohaneda, kuidas õpet rakendada. Ja õppijate välja langevus on olnud poole suurem kui töökohapõhiste õppijate välja langevus kui koolipõhistel õppijatel. Ligi 40% töökohapõhistest õppijatest on õpingute jooksul oma koolitee katkestanud. Õpetajate sõnul on töökohapõhised õppijad võrreldes koolipõhiste õppijatega
suurema töö- ja elukogemusega, neil on kõrgem motivatsioon ja neil on kohusetunne suurem, et sama võin ka ise oma igapäevases elus kinnitada, et hinded on töökohapõhisel õppijal paremad, on motivatsioon kõrgem, hindeid võrreldakse oma laste ja lastelastega, õppetoetuste saajate hulk on suurem kui koolipõhistel õppijatel ja õpetajad hindavad just kogemust, et millega on hea siis tunnistöötada ja õppijaid toetada. Nii nägi välja minu lõptulemus magistritöös, kus on ära toodud erinevad osapooled, punasega siis need tegevused, mida eriti palju ei tehta, tumedas kirjas siis need tegevused, mida täidetakse ja igatpidi noolekesed ja joonekesed, mis näitavad, et koostöö on hästi oluline, kõikide osapoolte hästi tihe koostöö, aga siin avan slaide. Arendusettepanekud ettevõtete tegevuseks, et kutseõppeasutused ei saa olla ainult ettepanekute tegijad ja propageerijad, et ootame ettevõtete esindajatelt ettepanekuid uute õppekavade loomiseks, et milliseid töötajaid neile on vaja, millised asemega töötajaid ja töökohapõhised õpet saaks siduda edukalt oma ettevõtte koolitus ja ka mentorlussüsteemiga, et tihedam koostöö siis kutseõppeasutustega. Töökorralduse parendamine. Eelmises töökohapõhise õppemäärusesse oli sisse kirjutatud, et ettevõtted peaksid juhendajatele sätestama lepingus nende töökohustused seoses töökohapõhise õppejuhendamisega. Igapäevane elu kaupluses, tean oma valdkonnas, on väga-väga kiire ja ei oska öelda teiste valdkondade kohta, aga aja leidmine töökohapõhisel juhendajal oma õpipoisiga tegeleda on tõesti väga napp, et meil ka juhendajad, kui tulevad hindamispäeval, ütlevad, et hommikul pannkoogi kõrvale loen õpilase töid ja on tore, et igapäevases töösituatsioonis on keeruline aega leida. Õppijatele vabad päevad koolipäevadeks. Et jälle enda töös on välja tuua seda, et just sellel õppeaastal on palju probleeme sellega, et õppijad ei saa vabupäevi koolipäevadeks, on palju puudumisi ja vähemasti õppijad ütlevad, et nad on graafikus, on vähe töötajaid töökohas ja nad peavad olema tööl. Ja õppijatele tasu maksmine ettevõttes läbitaval perioodil, et see oli ka või on määrusesse sisse kirjutatud sel juhul, kui õppija praktika koht ei ole töökoht, siis ta peaks saama minimaalset tasu. Kutseõppeasutused. Õpetajatele täiskasvanud õppija toetamisega seotud täienduskoolituste võimaldamine ja info levitamine igal tasandil siis ettevõtetele, erinevad sotsiaalsed partnerid, koolituste korraldamine ettevõtte poolsetele juhendajatele on määrusesse ka sisse kirjutatud, et kuidas juhendaja juhendab, missugused on ta tööülesanded ja sobiv töökorraldus, et juhendajal oleks aega õpipoisiga tegeleda ja töökohapõhise õppe planeerimine siis ka koos erinevate sotsiaalsete partneritega. Magistritöös selgus, et õpetajad peaksid külastama tihedamini ettevõtteid, kas või eksperthinnangu koostamises osalema, stageerima tihemini ettevõttes ja õppeja toetamise ja suunamisega seotult õppijainese hindamise oskusi arendada ja üld- ja võtmeoskusi arendada ja õppijad toetada siis ka meeskonnatöödes. Ettevõtte poolsetelt juhendajatelt ootame rohkem juhendamisalase koolituse läbimist, et kutseõppeasutused neid enamasti korraldavad ja ka teiste kollektiivi liikmete kaasamine õppija juhendamisse ja õppija toetamise ja juhendamisega ka siis seotult õppija kaasamine rühmatöödesse konstruktiivse tagasiside andmine. Ja õppija poolselt, et töökohapõhisel õppijal on kõik samad õigused ja kohustused kui koolipõhisel õppijal, et uuringust selgus, et praktikadokumentide täitmine ei olnud päris nii nagu seadusandlus ette näeb, et praktikaleping, aruanne, päevik ja lisaks siis üldistele eesmärkidele ka isiklikud eesmärgid.
Arendusettepanekud riigi tegevuseks, et olen ise käinud 2 korda Hollandis töökohapõhist õpet vaatamas, kuidas on korraldatud ja on teada, et osates Euroopa riikides on riigi poolt maksusoodustused. Olen kuulnud, et sellest aastast jällegi on osad kaotatud. Et praegune olukord on enamasti selline, et õppijad õpivad töökohapõhises õppes oma vabade päevade arvelt. Täiskasvanute koolituse seadus kehtestab küll õppepuhkuse võimaldamise, aga see ei kata koolis käidavaid päevi. Et meie oleme korraldanud töökohapõhise õppe nii, et õppijad käivad 1-2 päeva nädalas koolis, ülejäänud ajana töötavad oma töökohas. Kui aga õppijad õpivad oma vabade päevade arvelt, siis tegelikult kujutage ette, 2 aastat õppija koormus on ju tohutu, kui ta töötab kaupluses 5 päeva, 1-2 päeva nädalas õpib meil, pluss töökohapõhised ülesanded. Et siin oleks vaja siis kas ettevõtetele maksusoodustusi, mis motiveeriks ettevõtteid arvestama koolipäevi tööaja sisse. Või õppepuhkus peaks laienema ka õppepäevadele koolis siis seadusandluse muudatus. Ja arendusettepanekud koostööks. Et koostöö ongi igal tasandil võtmesõna. Alates siis õppekavade koostamisest, paindliku õppetöögraafiku planeerimisest, et kindlasti koolid siis räägiksid ettevõtetega läbi, et milline graafik sobiks ja millal saavad õppijad tulla kooli. Kedasi õppekavade koostamine, õpiväljundid hindamine, et kooli ja ettevõttepoolsed juhendajad koos teeksid, koos mõistaksid selle sisu, et see ei oleks ainult koolipoolne ja siis on ettevõtete esindajatel keeruline mõista. Õppija õppimise jälgimine, hindamismeetodite planeerimine, vahetus hindamisprotsessis osalemine. Et uuringus selgus ka, et selliseid vahetuid hindamispäevi viiakse koolides läbi harva. Et on kas hindamislehed või hindamine toimub kutseõpetaja poolt. Et tegelikult kui 2/3 ehk siis suurem osa õppetööst viiakse läbi ettevõtte keskkonnas, et kindlasti oleks vaja tuua ka tagasi side juhendajalt. Et oma koolis oleme ka lahendanud siis hindamise kas läbi hindamispäevade või ka osaliselt läbi hindamislehtede, aga oleme jäänud küll selle printsiibi juurde, et on siin näiteks kas või vene keele, et kui vene keele õpetaja ütleb, et sõnade tööd on 5 ja referaadid on 5 ja kokku hinne on 5, aga samas kauplusepoolne juhendaja ütleb, et ei ta kardab venekeelset klienti, kutsub kolleegi, et siis kokku hinne tunnistusel ei saa olla 5. Ja ressursside ristkasutus, et õpetajad, kutseõpetajad stageerivad ettevõtetes, ettevõtete materiaaltehnilist baasi, siis kuidas õppetöös ära kasutada, et neid seadmeid, mida ei ole koolis, neid saab siis nende saab praktiseerida töökohas nendega, et hästi läbi mõelda. Ja tõin veel välja kutseõppeasutuse juhid leiavad, et põhilised probleemid koostöös ettevõtetega olid siis seotud ettevõtete töökorraldusega, et see tuli ka ennem välja, et juhendajatele ei võimaldata aega juhendamiseks, hindamispäevadele tulemiseks ega arvestata õpilase töögraafiku koostamisel koolipäevadega. Aga väärtus ettevõttepoolsed juhendajad on välja toonud, et töötajatel, kes siis õpivad töökohapõhises õppes, on hea võimalus karjääriredelil tõusta. Ettevõtte saab kvalifitseeritud tööjõudu, õpitud saab kohe praktikas kasutada, kuna nad praktiseerivad samal ajal õppides ja töötades. Praktikantide seas saab leida endale uusi töötajaid ja praktika ajal on õppijad ka soodsaks lisa tööjõuks. Ettevõtte esindajad samamoodi toovad välja töötajate arengu, kvalifitseeritud tööjõu ja uute töötajate leidmine ning koostöö kutsekoolidega aitab hoida kokku koolitamise kulusid.
Mis on ettevõtete poolselt olnud takistuseks see, et koolitatud inimesed lahkuvad ettevõttest? Et ise ka personalijuhtidega rääkides olen kuulnud seda muret, et koolitan inimesed välja, aga lahkutakse ettevõttest konkurendi juurde. Et siin võib olla ka siis mõtteks sotsiaalne vastutus, et töötaja on parem tööjõud, on hinnatud töötaja ja parem tarbija. On toodud välja, et töökohapõhise õppesüsteem on tülikas, on juhendajad, on õpilasele vaja planeerida vabad päevad, et kergem on kohati siis uusi töötajaid välja õpetada koha peal. Ja rõhutan veel ka kutseõppeasutuste juhtide sõnul, et olulised on koostöö ja ettevõtete huvi siis ka töökohapõhise õppe vastu ning koostöö siis igal tasandil kõigepealt kutseõppeasutuse ettevõtte ja nende töötajad, ehk siis ettevõttepoolsed juhendajad nii koolist kui ettevõttest ja lisaks siis ka õppija ja mõlema poolsed juhendajad. Soome doktori töödes toodi välja nüüd kutseõppeasutuse vastutus võrgustiku moodustajana. Et esimese sammu, siis kui astuvad kutseõppeasutused, reklaamida ennast, rääkida, milles see õppe seisneb ja kuulata, millised on ettevõtte vajadused, milliste kompetentsidega töötajaid vajatakse. Ning kaasates ettevõtete esindajaid on siis tööandjatel suur osalus ja võimalus kutseõppe sisu arendada. Ning kutseõppeasutuse esindajana veel, et veel mõte, et kuidas töökohapõhist õpet rakendada, et kuidas olla partnerina mõjus, olen oma töös kohanud eriti väiksemate poodide esindajate suhtumist, et kui ma ei saa õppelepinguid allkirjastatult tagasi ja võttes väikeste ettevõtete esindajatega ühendust, nad ütlevad, et mul on täiesti ükskõik, kus õpilane õpib või kas meil on juhendaja. Et kuidas siis tegelikult selgeks teha, et kõik on nende huvides ja kasuks. Et tihti peale on õppijad ise motiveeritumad kui siis ettevõtte. Ja ka eelmises esitluses toodi välja ettevõtte vastutus, et ettevõtte töökeskkond on õppimise keskkond. Ja ettevõttes toimub suurem osa õppekava läbimine, et see on siis siin kutseõppeasutuste vastutus ka ettevõtteid kaasatese selgeks teha. Et ettevõtte peab üle võtma mitmeid kutseõppeasutuse ülesandeid õppeprotsessi osas ja juhendajate koolitamine. Minu magistritöö ja valveerija on veel välja toonud, et lõputunnistusele võiks täiesti tuua ettevõtte nime, kus tegelikult suurem osa õppetööst toimus. Ja kutseõppeasutustele veel üks mõte, et senisest enam turundust on, et siis infopäevad, tutvustused ajakirjanduses oleme ise kasutanud ettevõtete siselehtedes reklaamimist. Nii, tänan kuulemise eest.